Baik. Baik, selamat sore semuanya. Apa khabar? Uh, selamat datang di webinar hari ini iaitu uh, bangun strategi anda trading harian. Baik, sebelum uh, kita memulai webinar ini, ini adalah penafian. <coughs> ini adalah komunikasi pemasaran dan tidak mengandung dan tidak boleh ditafsirkan sebagai berisi saran investasi atau rekomendasi investasi atau penawaran atau ajakan untuk transaksi instrumen uh, kewangan. Juga harapkan peringatan risiko di sini trading forex dan CFD <coughs> membawa ting risiko tingkat tinggi terhadap modal anda dan sebaiknya anda hanya trading dengan wang yang anda mampu untuk kehilangannya. Trading forex dan CFD mungkin tidak cocok untuk semua investor, jadi harap pastikan bahawa anda benar-benar memahami risiko yang ada dan mencari saran independen jika perlu. Baik <clears throat> right, idea ini, uh, ini adalah agenda untuk hari ini kita akan bermula dengan uh, melihat peristiwa, peristiwa berita penting bagaimana kita boleh identifikasi peristiwa uh, uh, berita penting yang kita kita boleh menggunakan untuk uh, mengambil posisi trading setelah itu kita akan uh, melihat uh, merujuk pada kerangka waktu yang lebih tinggi kenapa kita mesti merujuk uh, pada uh, waktu yang lebih tinggi sekarang kita boleh melihat apa apa trend yang sekarang uh, yang, uh, yang kita dapat melihatnya trend yang signifikan kita cuba mencari trend yang signifikan dan jika kita menunjuk pada kerangka waktu yang lebih tinggi kita uh, pasti akan dapat satu trend yang uh, pasti akan melihat satu trend yang signifikan. Okey dan untuk trading harian, kadang-kadang waktu barakan yang harus ada kita gunakan, saya gunakan 5 minit atau 15 minit untuk untuk mengambil posisi trading untuk trading harian. Ya, kita menggunakan waktu lebih tinggi seperti 1 jam, 4 jam untuk identifikasi trend yang signifikan. Setelah itu, kita menggunakan waktu lebih rendah seperti kata 5 minit uh, atau 15 minit untuk mengambil posisi. Baik, uh, juga kita akan uh, melihat bagaimana kita boleh mengidentifikasi momentum. Dan uh, juga <coughs> uh, kita akan melihat teknik uh, untuk menggunakan tiga uh, indikator momentum. Ya. Dan setelah itu kita akan melihat... Uh, Uh, bagaimana kita boleh mengambil posisi trading uh, dengan uh, peristiwa dengan menggunakan peristiwa uh, berita penting dengan menggunakan uh, momentum indikator momentum juga dan uh, dengan terakhirnya kita akan uh, melihat teknik dasar trading hariannya. Baik. Okey, nama saya Ketan Ramesh Chandra. Saya adalah analis investasi di Everest Fortune Group. Uh, webinar series ini, uh, Everest Fortune Group adalah uh, best finalis, adalah finalis untuk best FX dan best FX uh, equity research pada tahun 2019, 2020 dan juga 2021. Okey, baik so, <coughs> kita akan uh, memulai dengan uh, peristiwa berita penting. Okey, kita uh, untuk identifikasi peristiwa-peristiwa uh, penting, uh, berita penting kita akan menggunakan Forex Factory ya. Forex Factory ada adalah satu website yang kita boleh menggunakan untuk uh, uh, identifikasi uh, berita yang penting pada hari itu dan juga pada minggu itu ya. Okey, di sini uh, kita boleh uh, Uh, bandingkan data aktual dengan data uh, perkiraan, perkiraan untuk menentukan prospek rilis berita ya, Okey, tidak untuk uh, mencari uh, data yang penting kita menggunakan uh, kita mencari data yang uh, yang ada di, di warna merah atau kuning ya warna merah atau uh, orange ini adalah uh, warna orange atau warna merah ini adalah dua-dua kategori yang uh, penting sekali dan uh, data ini akan uh, akan uh, berfungsi sebagai uh, katalis yang bullish atau katalis yang uh, bearish untuk uh, mata wang, komoditi uh, dan juga mungkin uh, uh, indices. ya. Yeah? So komoditi seperti uh, emas dan minyak. Dan uh, mata wang seperti dollar, uh, euro, euro dollar, pound dollar dan juga dollar yen. Okay, apabila uh, data actual, uh, dia lebih rendah dengan perkiraan, datanya akan uh, menjadi warna uh, merah. Apabila datanya uh, uh, data aktual dalam uh, menjadi warna merah, ini uh, akan berfungsi sebagai uh, Bearish catalyst untuk uh, uh, untuk uh, US Dollar kerana ini adalah berita penting untuk US Dollar dan jika data-data ini dia lebih rendah dengan per perkiraan uh, dia akan menjadi warna merah dan uh, data ini akan uh, berfungsi sebagai uh, catalyst bearish untuk US Dollar. So, sebab itu uh, Dollar Index akan jatuh. Dan uh, mata wang seperti uh, Euro Dollar, Pound Dollar akan naik. Tetapi jika uh, data ini dia lebih uh, rendah, uh, lebih tinggi dari perkiraan, uh, warnanya akan menjadi uh, uh, hijau. Dan ini data-data ini akan berfungsi sebagai uh, katalis bullish untuk US Dollar. Sebab itu Dollar Index akan naik dan mata wang seperti uh, Uh, dolar yen, dolar frank akan naik juga dan mata wang seperti euro dan pound akan turun. Dan ini adalah bagaimana kita boleh menggunakan uh, kalendar ekonomi di Forex Factory untuk identifikasi uh, peristiwa uh, berita yang penting uh, dan juga uh, bagaimana kita boleh menentukan prospek rilis berita ya. Baik, ini adalah uh, satu lagi contoh untuk uh, <coughs> kalendar ekonomi apabila kita menggunakan uh, Forex Factory. Baik, okay. Sekarang uh, uh, kenapa kita merujuk pada kerangka waktu yang lebih tinggi? Okay, saya sekarang pergi ke Trading View. Baik, dan dalam Trading View jika kita uh, melihat carta 4 jam atau ke kalta harian, ya kita boleh identifikasi uh, trend yang signifikan ya dari uh, 17 uh, atau 14 uh, Juli kita bisa melihat harga dollar index dia naik dengan kuat ya ini adalah satu bullish trend yang signifikan ya ini sebab itu kita boleh uh, uh, identifikasi dengan dengan uh, level confidence yang tinggi yang ini adalah satu uh, trend yang signifikan tetapi setelah uh, 3 3 Oktober kita bisa melihat harga dollar index dia turun ya? trend line ini dia dia trend line ini dia uh, memotong harganya memotong di bawah trend line ini pada hari 9 Oktober ya yeah? dan kita bisa melihat okey sebab trend line dia sudah sudah dipotong ya kita bisa melihat trend sudah terbalik dan uh, mungkin dia boleh uh, turun lagi harga dollar index boleh turun lagi tetapi harganya dia uh, bangkit dari uh, 105,56 dan dia naik di atas uh, trend line ini satu lagi ya Ya, yes. sebab itu uh, kita boleh menggunakan carta harian atau carta antarjam, carta empat jam untuk identifikasi uh, trend yang signifikan. Dan apabila kita uh, sudah uh, identifikasi trend, kita boleh uh, juga boleh uh, membuat analis kita, uh, untuk carta untuk instrumen ini. Ya, so, dari uh, 13 Oktober kita bisa melihat uh, Dollar Index. Uh, dia turun, dia dia dia, dia naik sampai 106.80, tetapi dia bereaksi dari level dari sini dan dia turun dengan kuat. Kita bisa melihat ini adalah satu trend yang signifikan ya. Jika saya uh, highlight level ini di sini, tidak bisa melihat. Kita boleh uh, uh, identifikasi satu trend uh, bearish trend yang signifikan. Sebab itu kita mungkin mencari uh, strategi sell strategi dan uh, dan kita tidak akan uh, cuba mencari uh, buy buy strategi ya. Kerana kita bisa melihat trendnya adalah dalam uh, bearish trend yang signifikan. Sebab itu kita uh, must, uh, bukan mesti cari kita uh, akan dapat mencari uh, sell strategy atau, atau posisi uh, sinyal jual sinyal jual yang lebih baik ya dalam apabila kita bisa melihat harga instrumen ini uh, dia dia trading dalam uh, bearish trend yang signifikan kita akan dapat uh, mencari sinyal uh, jual yang lebih baik ya dan kita akan dapat uh, mengambil posisi yang uh, yang akan mendapatkan kita Uh, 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 result yang lebih baik. baik ini adalah kenapa kita merujuk pada kerangka waktu yang lebih tinggi. Okey, kerangka waktu manakah yang anda harus gunakan untuk trading? Harian. Uh, ada uh, ramai uh, trader yang meng, uh, mereka menggunakan satu minit, dua minit, tiga minit. Tetapi untuk saya saya uh, suka menggunakan. Uh, kata 5 minit dan 15 minit apabila saya uh, uh, <try>, uh, membuat buat uh, trading harian ya okey sekarang kita akan uh, melihat bagaimana kita boleh mengidentifikasi momentum ada ada banyak indikator yang kita boleh menggunakan untuk identifikasi momentum uh, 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 a Uh, untuk hari ini, untuk webinar ini kita akan melihat tiga tiga uh, indikator momentum iaitu kita akan melihat MACD, uh, RSI dan juga stokastik. <coughs> Okey, apakah MACD? Okey, MACD adalah satu indikator momentum. Ya, dia uh, indikator ini menggunakan tiga rata-rata pergerakan eksponensial untuk identifikasi pergerakan harga. Ya, uh, perbezaan antara rata-rata ini ditampilkan dalam histogram. Apabila histogram dia naik, uh, menjadi dia tukar menjadi uh, warna hijau dan histogram dia uh, menaik lebih tinggi. Ini menunjukkan satu bullish uh, trend yang uh, atau bullish trend atau bullish momentum yang signifikan dan uh, apabila uh, uh, histogram dia tukar warnanya tukar menjadi uh, merah ini menunjukkan trend sudah sudah, uh, sudah berbalik dan trend dia uh, menjadi bearish dan apabila histogram dia menjadi lebih kurang yani menjadi lebih uh, le lebih kurang ini menunjukkan bearish trend uh, yang yang signifikan, ya. Yeah. Okey. dan pergerakan tersebut dapat dapat menunjukkan apakah suatu trend sedang mengkuat atau melama. Yeah. Namun rata-rata pergerakan selalu tertinggal dari pergerakan harga, uh, atau kita boleh mengidentifikasi uh, magdi seperti satu indikator yang lagging, ya, lagging indikator. Dia bukan uh, satu uh, indikator yang leading, tetapi dia adalah satu Uh, indikator yang lagging, tetapi kita bisa menggunakan uh, menggunakan indika indikator ini seperti uh, sebagai confirmation indikator. Ya, apabila kita melihat contoh-contoh uh, <coughs> di bawah di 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 bawah uh, webinar ini, uh, di bawah slide saya, ya kita bisa melihat bagaimana kita boleh menggunakan magnis seperti uh, confirmation indikator. Dan dia lebih cocok untuk mengidentifikasi titik masuk. Baik, okey. Ini uh, bagaimana kita boleh menggunakan Magni? Okey, Magni uh, adalah di sini adalah kita bisa melihat dua-dua garis uh, eksponensi ya, dia itu Magni line dan juga signal line, ya. Eh uh, Magni line dia warna uh, biru dan signal line atau garis signal adalah di uh, adalah uh, warna oranye. Uh, orange. Apabila uh, sinyal... signal Uh, garis magni dia, dia naik di atas uh, garis sinyal uh, histogram uh, di sini ya dia akan menjadi dia tukar warnanya akan tukar menjadi uh, maafkan saya menjadi uh, hijau dan apabila histogram dia naik uh, dengan tinggi dia dia menjadi lebih tinggi ya ini menunjukkan satu bullish momentum yang signifikan ya. Tetapi apabila uh, histogramnya dia tidak naik lagi dan dia turun, dia, warnanya uh, belum tukar, warnanya belum tukar, warnanya uh, juga uh, uh, hijau. Tetapi uh, histogramnya dia menjadi lebih lebih uh, lebih rendah. Ini menunjukkan uh, bullish momentum uh, sudah sudah uh, menjadi uh, lebih, lebih uh, sudah melama ya bullish trend, bullish momentumnya sudah sudah melama. Ini kita bisa melihat uh, apabila uh, garis magni dia turun di bawah garis sinyal, ini adalah satu confirmation uh, yang menunjukkan trendnya atau bullish momentum sudah tukar ya. Sebab itu juga kita bisa melihat Histogram, warna histogram juga uh, tukar dari dari hijau menjadi uh, merah. Tetapi jika kita menanti uh, untuk crossover, uh, ya, ini adalah satu, uh, ini sudah sudah, uh, uh, ini menunjukkan satu uh, uh, indikator yang lagging, ya. Tetapi kita boleh menggunakan histogram, jangan menggunakan uh, crossover garis magni uh, dan garis sinyal kerana ini adalah satu lagging indicator kita boleh menggunakan histogramnya si apabila uh, histogramnya menjadi uh, lebih lebih rendah kita kita boleh uh, berfikir bullish momentum sudah melemah dan sekarang saya akan uh, menutup long position saya ya apabila kita melihat Uh, harga uh, garis sinyal uh, garis magdi turun uh, naik di atas garis sinyal dan histogram menjadi uh, hijau kita boleh membuka satu uh, long position dan tetapi saya tidak akan uh, menanti untuk uh, melihat crossover saya akan melihat uh, di mana uh, histogramnya menjadi lebih rendah Apabila bila histogramnya uh, menjadi uh, lebih rendah kita bisa melihat ini adalah satu level yang uh, tidak naik, ya, uh, histogram tidak naik di atas level ini, tetapi dia bereaksi dari level di sini dan dia turun. Apabila dia turun, ini menunjukkan saya uh, ini adalah satu <coughs> ini menunjukkan untuk saya uh, bullish momentum ini sudah melemah dan Uh, dia akan tukar ya dia akan tukar sebab itu saya tidak menanti untuk melihat crossover tetapi saya uh, apabila saya melihat histogram dia menjadi lebih uh, uh, lebih kurang atau uh, uh, ya lebih uh, menjadi lebih rendah ini menunjukkan saya uh, saya saya mesti uh, uh, exit position saya ya. apabila saya mengambil long posisi di sini saya mesti uh, uh, tutup posisi saya di sini apabila saya melihat histogram dia menjadi lebih lebih rendah dan juga untuk uh, bullish uh, bearish momentum juga untuk bearish momentum apabila crossovernya, uh, crossover dia crossover garis magni dengan garis sinyal kita bisa melihat histogram dia juga tukar menjadi warna merah dan histogram dia menjadi lebih lebih rendah ya kita bisa melihat dia menjadi lebih rendah dan apabila histogram dia tidak turun lagi ya kita bisa melihat dia bangkit dari level di sini dan dia menjadi uh, uh, <coughs> dia naik, ya. Histogram dia menjadi uh, uh, sedikit uh, Naik uh, sampai uh, garis 0 ya garis kosong. Ini juga menunjukkan saya mungkin ini adalah satu uh, area yang harga akan uh, harga uh, bearish momentum akan akan melemah dan mungkin saya boleh menutupkan uh, posisi saya ya jika apabila saya men, uh, uh, mengambil posisi short di sini ya. Ini adalah bagaimana satu contoh. Ini adalah satu contoh yang kita boleh menggunakan untuk Uh, identifikasi take profit level ya. Yeah. Saya saya suka menggunakan histogram untuk uh, menunjukkan take profit level untuk posisi uh, long dan juga posisi short ya. Yeah. Untuk uh, posisi long, apabila histogramnya tidak menjadi lebih tinggi, tetapi dia dia sekarang turun, ini adalah satu uh, ini menunjukkan uh, bullish momentum sudah melama dan ini adalah satu opportunity untuk menutupkan uh, long posisi saya. Dan juga untuk uh, posisi uh, short trade, apabila kita mis, uh, melihat histogramnya, dia tidak turun uh, dan dia tidak menjadi lebih rendah tetapi dia ber, ber, uh, bereaksi dari level di sini dan dia naik. Uh, ini uh, mungkin menunjukkan kita Berish momentum untuk uh, har uh, untuk instrumen ini sudah melama dan mungkin saya mesti uh, tutupkan uh, posisi saya di sini ya ini adalah bagaimana kita boleh menggunakan magni baik Okey, sekarang uh, okey, kita bisa melihat uh, bagaimana uh, kita boleh uh, identifikasi sinyal penjualan di sini uh, jika kita menggunakan uh, Sinyal uh, uh, magdi <coughs> jika kita menggunakan ah uh, magdi crossover uh, ini uh, adalah satu confirmation tetapi uh, saya untuk untuk uh, mengambil posisi short trade apabila juga saya melihat histogramnya, uh, histogram dia uh, histogram hijau menjadi lebih rendah ini juga menunjukkan saya boleh uh, Uh, mengambil satu short position di sini yeah, dan ini adalah uh, harga yang tinggi saya boleh uh, uh, select uh, stop loss saya mungkin uh, 10 atau 15 pips di atas uh, level yang tertinggi di sini dan saya boleh membuka satu uh, satu saya boleh mengambil satu short posisi di sini dan apabila saya melihat crossover dia menjadi uh, Apabila saya melihat crossover, ini menunjukkan ini menunjukkan untuk saya ini adalah satu confirmation. Ya, tetapi jika kita uh, menanti untuk uh, melihat crossover ini, mungkin kita akan tak, akan dapat satu uh, entry level yang baik ya, jika kita mengambil posisi short. Ya, kita jika kita menunggu untuk uh, Melihat crossover, kita tidak akan uh, mendapat satu uh, entry level yang baik. Tetapi jika kita melihat uh, histogramnya, dia turun, dia menjadi lebih rendah, dan kita boleh juga melihat harganya tidak tidak naik di atas level ini, ini adalah satu level yang tinggi yang tertinggi. Kita boleh uh, identifikasi stop loss level mungkin uh, 10 atau 15 pip di atas level ini. Dan kita boleh uh, membuka atau mengambil satu posisi short sebelum kita melihat crossover. Ya. Apabila kita melihat crossover, ini adalah confirmation. Dan kita boleh uh, kita boleh. Uh, menggunakan uh, menggunakannya untuk uh, crossover ini akan uh, memberi memberi kita satu level yang confidence satu confidence level yang uh, yang kuat uh, harga harga instrumen ini akan turun uh, ini adalah bagaimana saya uh, menggunakan uh, makti untuk identifikasi sinyal penjualan <coughs> okay And, uh, baik tetapi uh, kita juga dapat uh, sinyal palsu ya. Jika kita mencari short uh, position, jika kita mencari short trading position atau long trading position, magdi juga akan memberi uh, mem, uh, akan memberi sinyal palsu ya. Tidak kita tidak akan dapat Uh, sinyal yang yang betul uh, setiap kali tetapi ada banyak kali uh, magni juga boleh uh, memberi sinyal palsu ini adalah satu uh, aspek negatif yang uh, apabila kita menggunakan magni baik okay dalam uh, contoh ini kita akan uh, bisa melihat ada Ada, okey ini adalah uh, untuk sinyal uh, beli. Kita bisa melihat ada uh, banyak contoh. Ada satu, ini adalah satu dua. Okay, dalam uh, contoh ini kita bisa melihat ada dua sinyal yang uh, memberi uh, sinyal palsu, ya. Tetapi jika kita bisa melihat di sini adalah satu sinyal yang baik. Ini juga adalah satu sinyal yang baik, uh, baik sedikit. Uh, harganya tidak naik dengan kuat, tetapi dia naik sedikit. Uh, ini juga adalah satu sinyal yang baik dan ini juga ya. So kita mesti uh, so, uh, jangan lupa, magdi uh, ada banyak kali magdi sinyal uh, indicator magdi boleh memberi sinyal palsu, ya. Dan okey, untuk ini uh, juga apabila kita melihat uh, histogramnya, histogram dia menjadi uh, dia, dia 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 bereaksi dari level di sini ya, dia tidak menjadi lebih uh, lebih rendah tetapi dia uh, menjadi lebih tinggi dan sekarang naik ya. Warnanya merah belum tukar menjadi uh, hijau tetapi dia naik. Ini adalah satu opportunity. Ini kita boleh identifikasi uh, uh, satu opportunity untuk mengambil posisi long ya kita tidak akan menunggu untuk melihat crossover tetapi kita uh, mengambil posisi uh, long dulu dan apabila kita melihat uh, crossover uh, ini uh, akan memberi kita satu confidence yang uh, yang kuat kerana kita bisa melihat harganya ya dia tidak turun di bawah level ini ya apabila histogram dia uh, menjadi lebih lebih kurang ya dia menjadi lebih kurang dia naik kita juga melihat harga instrumen ini dia tidak turun di bawah level ini dan juga ini boleh kita boleh identifikasi satu potensi untuk mengambil posisi uh, posisi long ya ini adalah satu contoh yang kita boleh menggunakan jangan jangan uh, menuntut untuk melihat uh, konfirmasi sebab kerana ini adalah uh, kita akan dapat satu entry position yang uh, kurang baik, ya. Jika kita uh, mengambil satu long posisi di sini, ini akan uh, kita akan dapat satu entry level yang uh, lebih baik, ya. Dan juga kita bisa melihat harganya tidak turun di bawah level ini kita bis, kita boleh uh, identifikasi stop loss level kita di sini uh, mungkin sepuluh. Ya, Uh, sampai 15 pip di bawah level di sini ya ini adalah bagaimana kita boleh uh, identifikasi uh, stop loss level dan apabila kita melihat uh, uh, histogramnya histogram dia menjadi uh, le, uh, uh, lebih tinggi ya dia tidak menjadi lebih rendah dia menjadi uh, lebih <coughs> lebih tinggi dia naik dari level sini dan harga juga kita bisa melihat harganya tidak turun di bawah support level di sini kita boleh uh, membuka atau mengambil satu long posisi kita juga boleh identifikasi stop loss uh, di 10 atau 15 pip di bawah level ini dan apabila kita melihat crossovernya ini akan uh, kita akan dapat satu uh, confidence level confidence yang kuat uh, untuk uh, posisi ini ya. Yeah. Dan juga di sini oh, mana okey. dan okey. dan juga di sini ya yeah, uh, dalam uh, crossover kedua ini apabila kita melihat uh, histogramnya menjadi lebih uh, uh, dan dia, dia naik dia tidak menjadi lebih kurang tetapi dia naik mungkin kita boleh uh, membuka satu uh, long position di sini posisi long dan juga kita akan identifikasi stop loss uh, di sini. Uh, stop loss 10 sampai uh, 15 pip di bawah level ini ya kita tidak akan menggunakan stop loss level yang uh, yang besar kerana ini adalah uh, strategi uh, hari uh, trading harian ya kita menggunakan uh, stop loss level yang uh, dekat sedikit ya atau yang, yang kurang ya uh, untuk saya uh, stop loss level uh, dari 10 sampai 20 pip adalah satu uh, uh, level yang yang yang, uh, yang atau ada adalah satu range yang baik apabila kita uh, menggunakan uh, trading strategi untuk uh, menggunakan strategi untuk uh, trading harian ya yeah. Dan juga di sini kita bisa melihat harganya tidak turun di bawah level di sini, tetapi kita bisa melihat uh, histogramnya juga tidak turun dan dia naik dari dari level di sini. Juga di sini kita boleh identifikasi satu uh, long position, kita boleh identifikasi satu opportunity untuk uh, mengambil posisi long. Dan uh, tep tetapi untuk uh, market struktur ini harganya tidak naik dengan kuat seperti. Di sini ya, di sini uh, di point satu harganya naik dengan kuat, tetapi di sini ini adalah satu sinyal palsu untuk nombor tiga, untuk nombor untuk nombor dua, untuk uh, sinyal tiga kita bisa melihat uh, harganya naik, tetapi dia tidak naik uh, se uh, seperti kuat di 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 sinyal uh, satu. Juga sinyal empat adalah satu sinyal palsu juga. Uh, sinyal lima adalah satu uh, sinyal yang baik kita bisa melihat harganya naik uh, uh, dengan kuat sedikit dan sinyal enam adalah satu <coughs> sinyal yang baik juga ya yep. baik okey ini adalah uh, grafik untuk sinyal jual seperti sinyal beli juga ada uh, sinyal palsu ya. Ini adalah satu aspek negatif untuk uh, apabila kita menggunakan uh, indikator magni. Okey, uh, dalam uh, uh, untuk sinyal satu kita bisa melihat ini adalah satu sinyal palsu ya. Crossover dia menjadi uh, magni histogram juga. Uh, tukar warna menjadi merah tetapi harganya Uh, tidak turun, ya. dia dia uh, uh, trading sideways. Ya. Kita bisa identifikasi trend ini seperti sideways trend uh, range atau range bound trading. Di sini untuk uh, point dua, ya point dua kita dapat uh, satu sinyal yang baik. Juga kita kita tidak akan uh, menuntut untuk melihat crossover apabila kita melihat. Uh, Warna uh, histogramnya uh, tidak dia tidak naik ya histogram dia uh, bereaksi dari level di sini dan dia turun dia menjadi lebih uh, aku, uh, lebih rendah ini menunjukkan bullish momentum di sini uh, uh, sudah melemah dan saya boleh uh, uh, mengambil satu short posisi di sini ya dan saya akan menggunakan level ini untuk identifikasi stop loss ya so, saya akan menggunakan uh, stop loss level Uh, satu uh, sekali lagi 10 uh, sampai 15 uh, pip di atas level di sini ya. Yeah. Dan apabila uh, uh, okay, so saya membuka uh, mengambil posisi short di sini dan apabila saya melihat uh, crossover ini menunjukkan uh, ini akan memberi saya satu uh, level confidence yang kuat dan apabila saya melihat histogramnya di sini dia tidak menjadi lebih rendah tetapi dia bereaksi dari level di sini dan dia naik mungkin dari uh, di sini saya akan uh, tutup posisi short saya. Ya. Ini adalah bagaimana kita boleh menggunakan histogram dan uh, crossover untuk <coughs> untuk uh, untuk uh, mengambil posisi short. Baik. Uh, juga untuk poin tiga, ini adalah juga adalah satu sinyal yang baik. Uh, satu, satu minit ya. Baik, sorry. Maafkan. Okey. Juga uh, di poin tiga, ini juga adalah satu uh, sinyal yang baik kerana kita bisa melihat histogramnya tidak naik. Ya. Histogramnya tidak naik, dia menjadi lebih rendah. Juga kita melihat harganya, harga instrumen dia juga tidak naik uh, di atas level di sini atau resistance di sini. Dan apabila kita kita boleh uh, mengambil posisi short uh, di sini, dan juga kita akan identifikasi stop loss level di atas uh, resistance di sini ya. Dan apabila kita um, Melihat crossover ini akan men, uh, <coughs> memberi kita satu confidence level uh, yang yang tinggi. Dan apabila kita bisa melihat histogramnya one, dia tukar menjadi merah tetapi dia tidak turun uh, dia tidak menjadi lebih rendah tetapi dia bereaksi dari level di sini dan dia naik. Di sini adalah satu uh, area yang saya akan uh, menggunakan untuk uh, menutup posisi short saya. Ya. Dan juga 0.4 adalah satu sinyal yang baik tetapi kita bisa melihat 0.5 lima tidak ada tidak ada tidak memberi sinyal yang baik. 2 3 4 adalah yang baik. Sinyal yang baik. Okey, uh, <coughs> sekarang kita akan menggunakan uh, kita akan melihat uh, indikator momentum yang line seperti RSI dan stochastic. Okay, untuk uh, RSI dia adalah relative strength index. So apabila uh, RSI dia naik di atas uh, uh, 70, kita boleh berfikir instrumen ini uh, sudah uh, uh, sudah sampai overbought position. Dan apabila RSI turun di bawah 30, kita boleh berfikir uh, harga Uh, instrumen ini sudah sampai oversold uh, position atau posisi ya. Yep. Uh, juga untuk stokastik <coughs> juga apabila stokastik dia naik di atas uh, 80 kita uh, dia, dia biasanya menunjukkan harga instrumen uh, akan akan bereaksi dari uh, dari level di sini dan mungkin dia akan uh, turun. dan apabila stokastik uh, turun di bawah 20? Uh, dia menujuk, biasanya dia menunjukkan uh, instrumen harga instrumen ini akan uh, bangkit dari level di sini. Tetapi jangan uh, apabila menggunakan RSI dan stochastic, saya uh, cuba saya suka uh, mencari uh, level absolut yang tertinggi dan level absolut yang terendah. Ya. Jangan menggunakan untuk RSI jangan menggunakan uh, uh, level di 70 dan 30 mungkin RSI boleh sampai uh, boleh naik sampai 80 90 uh, mungkin uh, ada ada juga uh, instance apabila RSI sampai uh, 95 atau lebih tinggi ya jangan menggunakan 7 70 dan 30 <coughs> kita dan juga untuk stokastik jangan uh, menggunakan at, uh, 80 atau 20 tetapi kita mesti mencari uh, level absolute yang tertinggi dan level absolute yang terendah. Kita akan uh, melihat bagaimana kita, dalam uh, contoh di bawah uh, bagaimana kita boleh menggunakan indikator ini. Baik, okay. ini uh, dalam contoh ini atau grafik ini kita akan menggunakan stochastic dan kita akan uh, uh, cuba mencari level absolute yang tertinggi. So dalam uh, dalam contoh ini atau grafik ini kita bisa melihat level absolute yang tertinggi adalah di uh, 93 jika kita uh, uh, menggunakan level di 18 kita tidak akan dapat uh, identifikasi uh, resistance level yeah, yang baik kita mungkin level jika kita menggunakan stochastic di uh, 80 mungkin kita akan Uh, short di sini atau di sini mungkin kita akan short di sini ya. Tetapi ini uh, atau mengambil posisi short di sini. Ini adalah satu uh, entry yang, uh, yang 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 tidak baik. Ini adalah entry yang buruk. Tetapi jika kita boleh identifikasi level absolute yang tertinggi, ya kita bisa melihat ada satu, dua, tiga, empat kali uh, level absolute dia yang tertinggi adalah di uh, 93 dan kita mesti uh, menuntut apa uh, sampai uh, stokastik sampai uh, naik sampai 93 uh, dan uh, sebab itu dan setelah dia naik uh, dengan uh, dia naik dekat level ini kita boleh fikir ah okey sekarang harganya kita ada ada satu ah uh, probability yang lebih tinggi untuk uh, mengambil posisi short ya apabila kita bisa melihat, ya, di sini adalah satu uh, uh, resistance kita boleh identifikasi stop loss uh, di atas resistance ini uh, 10 atau 15 uh, pip di atas resistance ini dan kita boleh uh, mengambil satu short posisi di sini ya juga di sini untuk 0.2 uh, ya apabila uh, uh, stokastik dia ya, sampai 80 eh 93 ya kita bisa melihat okey harganya tidak turun di uh, tidak naik di atas level di sini kita boleh identifikasi stop loss level di atas resistance di sini dan kita boleh mengambil satu short position uh, uh, setelah kita melihat a uh, are stochastic sampai 93 dan juga kita melihat harga instrumen ini tidak naik di atas resistance levelnya juga untuk point 3 point 4 dan juga untuk point 5 ya untuk point 5 kita akan identifikasi stop loss uh, uh, 10 uh, atau 15 pip di atas resistance di sini dan uh, setelah itu kita boleh uh, mengambil satu posisi short Baik, okey. Juga ada <coughs> ini adalah satu contoh untuk uh, uh, sinyal sinyal jual untuk sinyal uh, beli. Kita bisa melihat ya sekarang stochastic juga kita tidak menggunakan uh, level di 20 tetapi kita mencari Uh, level absolute yang terendah. Dalam contoh ini, level absolute yang terendah adalah di uh, 4.3. Ya, 4.3 adalah satu level yang terendah. Dan apabila stokastik sampai turun sampai level ini, ini akan menunjukkan sat, uh, satu uh, sinyal sinyal beli uh, yang ada uh, probability yang tinggi. Ya, jika kita menggunakan uh, Uh, level di 20, ya, dia di sini. Kita bisa melihat dia tidak akan memberi sinyal-sinyal uh, beli uh, yang ada probability yang tinggi, ya. dia akan uh, memberi banyak, memberi banyak uh, sinyal palsu, ya. Kita tidak mahu sinyal palsu. Kita mesti uh, menggunakan indikator untuk memberi uh, sinyal. Yang ada yang ada probability yang tinggi ya. Sebab itu kita untuk stokastik dan juga RSI kita mesti mencari. Ini adalah satu uh, uh, informasi yang penting ya. Ini adalah satu informasi yang penting. Apabila kita menggunakan uh, RSI dan juga uh, stokastik, kita mesti mencari level absolut yang tinggi, yang tertinggi dan yang yang terendah. Jangan menggunakan uh, 20, 80 untuk stokastik uh, dan jangan menggunakan 30, uh, 70 untuk RSI. Kita mesti mencari uh, level uh, absolut yang tertinggi dan juga terendah. Ya? Okay, sebab itu kita bisa melihat apabila uh, harga, eh RSI, bukan harga <coughs> stokastik, ya, yes, in, in stokastik indicator dia. Uh, turun sampai level absolute yang terendah di sini. Dalam contoh ini dia adalah di uh, 4,3. Uh, Kita bisa melihat dia membeli, dia memberi satu sinyal beli uh, yang ada probability yang tinggi sekali ya. Kita bisa melihat apabila dia dia turun sampai 1,43 dia memberi satu sinyal beli yang ada probability yang tinggi. <coughs> ya, kita bisa melihat harganya tidak turun di bawah level di sini, juga di sini harga tidak turun di bawah level di sini dan juga di sini juga di sini kita bisa melihat harga dia membuat satu pattern double bottom dan juga di sini dan juga di sini. Dan dalam contoh ini kita juga menggunakan ascending trend line ya atau garis trend trend line Uh, apabila kita menggunakan ascending trend line, kita menggunakan uh, dalam analisis ini kita menggunakan uh, dua dua, uh, dua uh, indikator kita menggunakan stochastic dan jika juga kita menggunakan uh, ascending trend line ya dan juga di sini kita boleh identifikasi satu overlap. Yang signifikannya kita bisa melihat harga uh, dollar franc dia tidak naik di atas level di sini di uh, 9421 ya dia tidak naik di atas level di sini tetapi apabila dia naik di atas level di sini dia uh, mendapat satu support ya dia mendapat satu support dan level ini menjadi <coughs> satu overlap uh, support yang signifikan dan juga ada satu intersection ya. Ini adalah satu zone support yang signifikan. Kerana ada tiga tiga, ada tiga uh, faktor yang kita menggunakan untuk identifikasi uh, level zone ini seperti satu zone yang signifikan. Kita adalah ascending trend line di sini. Kita adalah uh, kita menggunakan overlap support di sini dan juga kita menggunakan uh, stochastic uh, apabila dia turun sampai empat. Uh, kolab ya ini adalah bagaimana kita boleh menggunakan stochastic dengan uh, uh, ascending trend line overlap support untuk untuk uh, identifikasi satu sinyal beli yang ada probability yang tinggi baik okey sekarang kita okey dan ini adalah same ini juga adalah ya uh, ya yeah. yeah. ini adalah satu di mana okey ini adalah satu uh, satu uh, zone satu uh, atau zone uh, support yang signifikan dan juga uh, ini adalah satu sinyal beli uh, yang ada probability yang tinggi sekali ya yep. Okey, sekarang kita akan uh, melihat bagaimana kita boleh menggunakan RSI dan kita boleh uh, identifikasi bearish divergence atau bullish divergence ya. Untuk uh, uh, RSI apabila kita boleh uh, apabila kita boleh uh, mencari uh, atau identifikasi uh, bearish atau bullish divergence. Uh, ini adalah satu uh, forecasting indikator. Ya, kita ini ini bukan, berci, uh, bukan macam uh, magni. Magni adalah satu lagging indikator. Tetapi apabila kita boleh uh, <coughs> identifikasi bearish divergence atau bullish divergence, dia adalah satu leading indicator. Ya, dia boleh ada satu uh, memberi kita satu sinyal yang uh, leading. okey di sini. <coughs> kita bisa melihat harga instrumen ini ya ini ada ini adalah satu pullback resistance level yang signifikan ya ada satu kali dua kali harganya tidak tidak naik di atas level di sini dan juga kita bisa melihat uh, RSI RSI dia uh, dia membuat dia menjadi lebih rendah ya di sini mungkin di sini adalah di uh, 70 mungkin di sini adalah di 65. Ya. Yep. Apabila kita melihat uh, pattern seperti ini, ya. Yeah. Harga instrumen dia tidak naik di atas satu level resistance dan uh, RSI dia menjadi uh, lebih rendah. Ya, yeah. ini menunjukkan uh, kita uh, satu bearish divergence dan ini akan uh, Uh, memberi satu sinyal yang ada probability yang tinggi untuk bearish reversal, ya. Sebab itu ini uh, adalah satu kita uh, nama uh, anal kita nama analisis ini uh, seperti bearish divergence. <coughs> Baik, apabila uh, harga instrumen ini dia naik sampai level resistance untuk uh, tiga kali, ya. Dan juga kita melihat RSI ni, dia dia juga uh, menjadi lebih rendah ya. Kita bisa melihat dia adalah uh, level uh, level RSI dia tidak naik di atas uh, level di sini di point dua dan juga di point satu. Uh, ini menunjukkan uh, mungkin kita akan uh, melihat satu lagi bearish uh, divergence ya. Nah, apabila kita boleh identifikasi bearish divergence seperti ini ya. Harganya tidak naik di atas <coughs> resistance di sini dan RSI uh, dia menjadi lebih lebih rendah ya dari point dua, ya di point tiga juga uh, RSI menjadi lebih rendah kita bisa, biasanya kita akan melihat harga berbalik dengan kuat dan juga RSI akan berbalik dengan kuat uh, juga ya. Okey, ini adalah contoh kedua. Ya, kita bisa melihat harganya menjadi lebih tinggi, tetapi RSI menjadi uh, lebih rendah. Dan sebab itu kita identifikasi satu bearish divergence dan harganya juga uh, turun uh, <coughs> uh, dengan kuat. Dan sekali lagi kita bisa boleh melihat ya harganya untuk point dua. Ya, harga instrumen ini dia tidak naik di atas uh, Swing high resistance di sini atau swing tinggi, swing tinggi di sini. Dan juga kita melihat RSI dia menjadi lebih rendah, ya. RSI dia juga menjadi lebih rendah. Harga instrumen tidak naik di atas swing high resistance di sini. Ini juga menunjukkan ini adalah satu bearish divergence dan mungkin harganya akan akan turun dengan dengan kuat. ya. Yeah. So dia, ya. Yeah. So di sini dan juga di sini, tetapi ini adalah okay. Apabila kita menggunakan dia seperti ini, uh, mungkin that, uh, be, so, seperti semua indikator juga ada uh, sinyal uh, palsu, ya. Yeah. Juga uh, indika, uh, RSI juga boleh memberi uh, kita sinyal palsu. Jika kita menggunakan Uh, RSI seperti di sini, dia memberi sinyal palsu, tetapi jika bisa, kita melihat dia membuat, <coughs> dia menjadi lebih rendah dan harganya men, uh, menjadi lebih tinggi, ini identifikasi, ini uh, menunjukkan kita juga ada satu potensi untuk bearish reversal. Right. <coughs> Okey, juga okay, untuk uh, Divergence uh, potensi ya yeah. kita apabila kita melihat di sini apabila uh, kita identifikasi bearish uh, divergence ya yeah, kita also juga mesti melihat di mana bearish divergence memulai ya yeah. dia memulai dari sini harganya memulai dari sini kita bisa melihat harganya uh, tidak naik di atas level ini ini adalah satu pullback resistance level Tet tetapi apabila harga naik di atas level ini dia turun dan dia bangkit satu kali lagi ya. So ini adalah satu overlap uh, level pullback resistance level ini sekarang menjadi satu overlap support yang kuat. Sebab itu kita akan menggunakan overlap support ini untuk identifikasi take profit kita ya. Apabila kita uh, identifikasi uh, bearish divergence, kita boleh uh, mengambil satu short posisi di sini dan kita akan menggunakan overlap support di sini sebagai identifikasi take profit. Ya dan ini uh, kita juga mesti uh, melihat di mana bearish divergence uh, memulai. ya. Baik, dah harga dia jatuh ke overlap support yang signifikan. So ini adalah juga ini juga adalah satu lagi informasi yang penting ya. Apabila kita uh, identifikasi divergence potensi ya, Uh, untuk bearish divergence. Apabila kita identifikasi potensi untuk bearish divergence, kita juga mesti melihat di mana bearish divergence dia, dia memulai dan uh, kita mesti melihat uh, harganya menjadi lebih tinggi ya, seperti ini dan sementara RSI menjadi lebih rendah. Ya. Dan Apabila kita uh, identifikasi <coughs> di mana uh, bearish divergence memulai, kita boleh identifikasi satu take profit level. Okey, RSI ya apabila kita menggunakan <coughs> uh, indikator RSI uh, untuk identifikasi bearish divergence atau bullish divergence kita dapat satu strategi yang uh, uh, yang yang kita nama forecasting breakouts ya. So kita bisa melihat RSI menurun di bawah garis trend uh, naik di, uh, di bawah garis trend naik atau ascending trend line sebelum sebelum harga ya. Harga harga instrumen ini belum turun di bawah uh, ascending trendline tetapi RSI uh, dia turun di bawah trendline ini dan juga RSI uh, menjadi lebih rendah dan uh, tetapi harga menjadi lebih tinggi kita identifikasi bearish divergence harga sekarang mencuba untuk menurun di bawah garis trend naik ini dan apabila kita ada RSI breakout bearish divergence dan price breaking out dia mem uh, membeli memberi kita satu uh, level probability yang tinggi, ya kemungkinan yang tinggi atau level probability yang tinggi dan kita bisa melihat harganya akan turun dengan kuat. Biasanya harganya akan turun dengan kuat. Baik, ini adalah untuk uh, bullish divergence ya kita akan uh, identifikasi uh, bullish divergence untuk RSI. Okay, dalam ini. Uh, dalam contoh ini kita bisa melihat harga instrumen dia turun, dia turun di bawah uh, descending trend line di sini. Dan juga RSI dia juga uh, adalah RSI juga ada satu descending trend line. Tetapi sekarang RSI dia naik di atas trend line DD ya. Yeah. Tetapi uh, harga belum naik. So, apabila kita melihat uh, RSI uh, naik di atas descending descending trend line, mungkin dia akan fokus satu breakout di sini apabila harganya sampai di sini dan juga ini kita bisa melihat harga harga instrumen menjadi lebih rendah tetapi RSI menjadi lebih tinggi ya apabila kita melihat harga uh, instrumen menjadi lebih rendah tetapi RSI menjadi lebih tinggi ini menunjukkan uh, ini adalah satu potensi untuk bullish divergence dan apabila harganya uh, Sampai uh, descending trendline uh, biasanya dia akan uh, naik di atas uh, descending trendline di sini dan dia akan uh, breakout dengan kuat. Ya? Ini adalah bagaimana kita boleh menggunakan uh, uh, bullish divergence atau identifikasi bullish divergence. Right? Satu kali lagi kita mesti, untuk identifikasi bullish divergence kita mesti melihat harga menjadi lebih rendah dan RSI menjadi lebih tinggi. Dan juga kita boleh menggunakan descending, uh, descending trend line untuk RSI dan juga descending trend line untuk uh, untuk harga instrumen. Okey, baik mengambil posisi trading. Trading. Okey. <coughs> Kita boleh menggunakan berita acara seperti claim pengangguran Amerika atau unemployment claims atau keputusan suku bunga bank sentral. Claim ya, pengangguran dari Amerika uh, dia dirilis setiap Kamis. Ya, ini adalah satu uh, data yang kita boleh menggunakan uh, setiap minggu. Kita tidak uh, menuntut untuk uh, setiap bulan seperti keputusan suku bunga. Ya. Sebab itu saya suka menggunakan. Uh, Uh, klien pengangguran, uh, data klien pengangguran untuk uh, untuk uh, trading uh, strategi uh, harian uh, trading untuk harian ya. <coughs> uh, apabila uh, klien pengangguran, uh, pengangguran datanya tidak tidak baik ya, datanya uh, tidak baik. Uh, Forex Factory akan menunjukkan uh, datanya dalam warna <coughs> merah kita akan biasanya kita akan melihat uh, dalam index dia akan turun dengan kuat ya dan sebelum itu juga, uh, juga kita boleh men <coughs> uh, menggunakan bagdi kita bisa melihat bagdi ya dia tidak uh, histogram bagdi dia tidak naik di atas level ini di sini tetapi dia menjadi lebih uh, menjadi lebih kurang dia turun ini boleh kita boleh identifikasi level di sini uh, Sebagai satu uh, opportunity untuk mengambil short posisi, posisi dan kita juga boleh identifikasi uh, resistance level di sini dan kita boleh identifikasi stop loss uh, 10 sampai 15 uh, pips di atas uh, resistance level di sini ya. Dan apabila kita melihat crossover magni, kita dapat satu confirmation indikator dan juga uh, harganya kita bisa melihat harganya turun dengan kuat. <coughs> Dan juga uh, jika dolar indeks uh, turun dengan kuat uh, mata wang seperti euro dollar pound dollar akan naik dengan kuat dan harga emas juga akan naik dengan kuat. Dan kita bisa melihat uh, histogram bank ni uh, dia tidak turun di bawah level di sini tetapi dia menjadi uh, uh, kurang rendah, ya, dia menjadi kurang rendah rendah dia naik dan apabila uh, <coughs> Uh, data dia di release kita bisa melihat kita dapat konfirmasi dan juga kita bisa melihat harga emas dia naik dengan kuat sekali ya saya menggunakan uh, jam 1 uh, harian uh, kata uh, 1 jam ya tetapi uh, kita menggunakan jam 1 untuk uh, identifikasi trend dan kita akan menggunakan uh, kita boleh menggunakan kata 5 minit dan 15 minit untuk identifikasi uh, Entry level dan untuk uh, short position dan juga uh, long position dan juga uh, untuk pertemuan FOMC, ya ini adalah untuk uh, 14 pada bulan pada hari 14 juni <coughs> juga kita bisa melihat, ya histogramnya <coughs> tidak, tidak turun di bawah level ini dia menjadi lebih uh, kurang dengan uh, wajar kurang rendah dan juga kita bisa melihat uh, crossover dan uh, kita ini juga uh, menunjukkan satu bullish momentum dan kita boleh uh, mengambil satu uh, posisi long untuk uh, dollar index dan juga jika dollar index naik uh, <coughs> harga emas akan akan turun ya harga emas akan turun dan juga mata wang seperti euro dan pound dollar juga akan turun Ya, ini adalah untuk uh, 12 Oktober klaim pengangguran. Ya. Ini, di sini saya menggunakan carta 30 minit, tetapi kita boleh, bisa melihat apabila crossover dia kita melihat crossover dan kita juga melihat uh, histogram dia tukar uh, dia menjadi lebih tinggi. Uh, kita ada banyak opportunity untuk uh, mengambil short position, uh, long position, ya. Untuk mengambil posisi long kita ada banyak opportunity kerana ini adalah 30 minit. Ini adalah satu candle 30, satu lagi 30, satu lagi 30. Ya, kita menggunakan 30 minit atau satu jam untuk identifikasi trend. Nah, apabila kita dapat melihat uh, data ini, dia akan berfungsi sebagai uh, bullish catalyst. Dan kita ada banyak opportunity untuk mengambil uh, uh, satu posisi long. Ya, kita tidak, kita boleh. Uh, menuntut untuk uh, data untuk dirilis dan apabila data dirilis kita boleh uh, uh, kita boleh uh, identifikasi uh, level ini dengan cepat adalah ini adalah data sorry ini ini adalah satu data yang akan berfungsi uh, adalah satu data yang bullish atau satu data yang bearish dan juga untuk Okey adalah dollar index dan jika dollar index dia naik dengan kuat <coughs> euro matawang seperti euro dollar juga akan turun dengan kuat ya kita bisa melihat ini adalah satu candle 30 minit ini adalah satu lagi satu lagi ada uh, satu setengah jam uh, harga euro dollar turun dengan kuat ya apabila kita bisa melihat crossover ya kita ada banyak opportunity untuk mengambil satu posisi uh, short trading Uh, short uh, posisi uh, short. Okey, kita akan berakhir dengan teknik dasar trading hariannya. Kita uh, ada tiga tiga ada tiga uh, aspek untuk uh, harian untuk trading harian strategi trading uh, harian trading. Ya satu adalah mengikuti trend. Ya siapapun yang mengikuti trend akan membeli saat-sangat ya uh, <coughs> harga naik atau melakukan short sell saat harga turun. Right. Dan juga kita boleh uh, menggunakan investasi kontrarian. Ini, ini untuk, uh, untuk uh, menggunakan atau untuk mengikuti investasi kontrarian, kita boleh uh, menggunakan RSI, uh, strategi RSI uh, bearish divergence dan juga bullish divergence. Dan untuk berita trading, ini adalah contoh yang saya sudah menggunakan uh, Uh, kita sudah melihat uh, kita boleh menggunakan data seperti pertemuan FOMC atau juga kita juga boleh menggunakan klaim pengangguran juga ya. Okey baik. Okey so, uh, okay, saya sudah sampai uh, berakhir di uh, webinar ini. Okey saya akan launch satu poll. Saya harap uh, Ah. Uh, Okey. So tolong berikan uh, rating anda untuk webinar ini dan saya juga harap uh, webinar ini bermanfaat dan informatif bagi anda. Uh, terima kasih semua dia atas waktu dia dan juga terima kasih telah mengikuti webinar ini dan sampai jumpa minggu depan. <coughs> Okey baik kita akan berakhir dengan penafian di uh, di sini uh, atau penafian terakhir. Kita juga harapkan ya peringatan risiko trading forex dan CFD membawa risiko tingkat tinggi terhadap modal anda dan sebaiknya anda hanya trading dengan wang yang anda mampu untuk kehilangannya. Ya. Yep. Alright terima kasih dan uh, kita jumpa minggu depan ya. Terima kasih.